bintang setong saka Ini David Murray and over Roman Roman yang kurang semangat yang kurang. David kalau sik boy dango ade mane taktai busong nor nugum khana oro dini Mirza Kathalia 22 Mirza Kathalia and Kila Bagma constituency ni nomination file khlaika Tipramot habodol oro sakbai thang phai sokojak je nomination rena candidate bor to sopaina tai amane logi bo public bo kabang ko nugum mana aing khamrok tamai dong yang besang phari Kami tong salajak yang kana pada cameraman omong kha Udaipur ni sub divisional magistrate habano SDM yang phagda yang cameraman yang tarik bala kena hom dalam khlai yang mana yang naik lagi lukurak tong salajak botol kuban 12 तारिख को फुट मनी yang lo 17 तारिख को semana o khamtan mani abil thulai mani o bodol thulai tamu dora kontrolai jak candidate ko boklo phailai jak bala kena na cheto aga ang bisko ko box na lena yang phagre ni mumtama Saya sudah mati ya. nang ba constituency ni Kadang daksa bani bising lai ta kilani takle ko ba bai matong khane bi so lai thang ni sai tak lai bising ho ang dak bising sai bang bo bai pas ni bukawo khatung jung mat ta babuk ko Tipramot ha bai BJP alliance lia deu da kha tong jaka dai khatung jaga deu phanang ngai dai bo phang ngai ya hamai ke na deu phai कहां से आया शांति बाजार कौन सा कॉन्स्टिट्यूएंसी से राजापुर मिर्जा राजापुर अच्छा वहाँ का कैंडिडेट तो डेविड मुरा सिंह है ना डेविड मुरा सिंह को कैंडिडेट पाकर कैसा लगा बहुत खुश है हम लोग बहुत खुश त्रिपुरा की जनता और बुबागरा को क्या मैसेज देना चाहोगे तंगोर टीवी की तरफ से हम लोग माइनॉरिटी से डेविड मुरा सिंह को जिता के बहुत अच्छा मैसेज देना चाहता हूँ क्या मैसेज देना है क्या मैसेज है बताओ बताइए क्या मैसेज ठीक है समझ गया और नो देखना मोला हर फाइसो बाया तब सिंते बो अरनि सिगला रक बाय बकक सानान मुसुङो जों सिगला रक बाय बकक सालायनो ने काट थाइगरे जों मिर्जा काथालेनि कैंडिडेट साजाक yang फाइगरे बाय bintang setong saka Ini David Murray and over Roman Roman yang kurang